¿Qué? Si tú no vas, cabrón, te saco del pinche grupo. Es al chile, ponte verga. Y a ti también, por pendejo. Tú no vales verga. Y tú, hijo de la chingada, me le vas diciendo a tu vieja porque no quiero fallas ese día, cabrón. Chingada madre, tú vas a poner toda la carne porque nunca traes nada, culo. ¿Yo por qué? Tranquilo, güey. Se me ocurre pistear whisky. Porque ya estoy hasta la madre de sus culencias y de sus pinches cervezas. ¿Qué? ¿No te gusta el whisky? ¿A ti te gusta, pendejo? Tú ni opines, hijo de la chingada. ¿A ti te gusta? ¡Whisky! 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 ¿Eh? Ok, los espero, cabrones. No quiero fallas. ¡Quítate a la verga!